Le tihani gakchi le, le chashna, le Kili Radio ke le chimkudnashna, le waphe ke ha. Lakhol ya wichong ka. Na le mkhpiat khak pe mena. Tahashi ijatuk sha ugla. Naku ish alal. Majihi cha ish ahe uigla. Tuksha. Cha tona nagapta nakabana pilam ya. Athashi wachek yekta. Hoya tona kikta nakabna, nakh una kabechi, wopila. Ata komni un lakhota, cha lakhot ya wongla kapikta, cha le un yota kapel. Hoyunkha ya wichoye ka khokishni hani. Ya hoye un ya piktelo cha. Wolonwa yashna un hechunkumpi. Wana le lila tcheha. Hechunkumpi na ha. Wolonwa ke le wana tueta solesa le cha cha. Ya kun ka ya pikte. Oyan kichu wan jilash no ka. Wachai. Ai wana ye han tuwa. Oye ma kia yo, che ma kia yo, oye ma kia yo, che ma kia yo, hai. Chaku e he ko, e he che tuk te lo, hoye ma kia yo, yani pik te lo, hai. Hoya taku wakha makhasi tomnia. Ya phini chapi. Ana ha uchi makha. Phai wan kichuna. Ya ikchei chasha makha ka. Unya pikilena. Awan changalakina. Wichozani. Hona ha wo angalake. Hona ha wo ishki. Hona i khata umpikte. Hunkashila. Ya taku unchimpi. Na taku unkea pikte kilena hane solea. Kha ya wash agun ya po hechel. Ptala na pata kichis. Thokata kya taku ota soluyan pishni ash. Itohiyun yan pikta cha. Eun ya kya pikte. O heche tuelo mitaka ese. Elele yonji tonta ki soat. Elele yotaki na toksha i tueki chajogala kin telo ash. Lila wani tu ota solwa kholawa. Ana ha. Ihani kichishna ya luonko mani. Oyan khawana elele yotaki. Ta ish takun ayink telo. Chajogala kina lakhoti aptkhanta takun ayink telo. Oya, le Willard Black Hat machap, inkha Willie makap eshna. Oya, tkzama makap matla. Ya hoat khanish ya tejela, ya Lakota ogalakaki, ya watonshna, ya otechike, ya takawani olakota. Aha, ya wichoye kilena, ya tinzia, ya toktogina, ya ukiakta hichi, ya hoginakta, ash, ya lena hiuna, ya yupikpia woglaka. Ya het, ya magaga, ya lechokata wahi. Aha. Ya anagupta makina, ya Ya. Taku bkhingtehna itala el obtella ibkhawaki. Ash onya, oga, el teata makacho onya lakhoto ash ata. Lehan lakhoto ki, hu khashichi apcha, la lakhchi lakhoto yamshnecha ata. Ya, ospech api. Ya, nagopte konash na ospech ya. Ya, mish, ya, chimin. Kholacha oto, lakhoto nashna, ya, wongalakap. Otachi wongalakap, ya, taku washte iyo wongalakap. Ya. Ya, lachala, kuju tinta magalina. Ya, tiata makahe. Na ya, wacheke make. One wocheke akake. Ya. Ya, watonsh no kipi chantan, ya, walonish, ya. Wana leche la ucha, megalunya. Ya. Ya, tkhoshlitan, ya, kanshi, ya, aykhpichingtado. Aho, helialo, opela chicha. Aho. Aho, ni pia wala kelo, atale. Usted. Khokasolwa ha, igamu ya chajeta. Ya, helo gana chajeblata. No atole, Willy ya chajeta. Willy. Acha, ya, lila woi makhakake. La woi khaka, wichogalake woi khaka ota solecha. Yupia hicha wopila. Ya toksha kele top khaseki ogna olon sha hienk secha. Stekte. Stekte. Ocha. Ya, htala ha khotan secha, leli i control tipiki han le, trampe tu ke api. Wana wani tu wikchemna yamni, sam yamni hele. Le i control ki ian kashkecha. Lila trehan tu he wana. Cha i, ya leli, kichi oni hampi ish. Yu oni hampi na, ya wa hampi nesh. Taku wo te galohipi na. Oya te wogalakapi. Kan wopila cha. Acha, ya, mishnala taku ke bkhingtesh, cha, transhi. Hekta ke, hel kigele wa kelo. Transhi, lila, tan Willy bkhingtesh. Aha. Okay. Chota, le chin, lakhol ya wicho un ke apcha. Tuwa leche hinash na lakhot ya cha. Waunsh akap. Naha, le, naxchi lila le anagafta nakap tuktekto. Le na lakhot ya. Naha, watohansh na. Tukter wo api jima blakinash na. Wana, le nakchala lakhot ya pe phacha, ya pe, cha, ibuluk chansa. Kesh, ha, hepi, jima blak, ha, hesh. Khosh wichasha wikchimna i chagalamata heta shak pe lakhot yaktish nikap. Cha ha ibuluk chan lila. Hechina lila wichota lakhot yak. Yotash, chalash i lil hius elecha. Tona lakhotun ki amhena lakhot yung kumhata i. Le umangla na na ona. Ungana eta wichoya ta yukhapa. Is na kon i wichayu kini ta. Uta mastekta. Chamish a hekton ha humarita a ibluthe ona ha petu kile a. Nijale Willy wocheke am kha e. Wachak a. Nganash lotegle wana, wani tulilota munan che chon he cha se chi ibluk chana kancha. Ya. Ya, mani ota blatkina ha. Wachin wak yang kha, tan wak la ka cha. Ya, wo pila tran ka tra. Mani he prejuta. Ha, mani he prejuta. Hechige. Lele hekta. Ampetu wai achajali le ikontrolaki ha washichia Liberation. Naha Indigenous Day api. Ohe. Ohe na i washichi wichoye ki ha i. Taku kabechi. Hele le pchebela ke le i. Ogna e un katham. Na ishi. Takun un wichoha. Na ishi wochun. Solia pi heche, no gane wagala kabaki pseche. Na ishi ata tehi hanta chinto kas. Lila mahet yas le, cho cho na. Hani ashna wichoye wala ka. Skirt yo. Ashtoksa, atoksa takunu ka. Le yesh kola wili wakina, ktil mani yuk taki. Ochai. Ogna heo yako kisa cho. Tukteta iu na, tuktet tokit ka mani yok ke cho. Ogna olaka. Ya, katetopa mani hei. Ya nana. Oyate ahi. Na. Ya le guna sichango oyate ke. East ashno. Basin he akhokap. Hoganashna Martin. Na ish Madison, Madison kensha hesha tahunashna. Ya, Presidente Ogallala na Pine Ridge na Agwana na hechetashna. Kawini Junction hechetashna up. Ancha he, ai, changpe opi, oki kse, he, guna he, chata mani psecha. Petu ori, ake, hinaji, ya, wogalaka. Ya, tokaya wogalaka nashna, ya, yu. Ata kone oyate ki ishna, lashna, ishkim. Ya, yani, lelhum kash, lelhumshin. Na, ya, lelhum chaki kse nashna. Ya, chata. Ya, waichum. Ya, le pikpiashna ogalaka. Ya, washichi ogalaka, wajin lakotish, ash. Ya, hunk lakota, ash. Ya, wacheke manim. Apetu wajishna. Oje lashna hunk wacheke. Ya, hamse, wachakikse. Cha daganel shichish nash, ya, daganel washtikta. Apetu washte ana, apetu wakana. Dakash wakana. Ya, chito. Au. Ya, chito. Aha. Este. Tala ha, baton sna takun wo api wambalaka, senka. Hani hekta kangana swanite, upaire sam, kchemna topa, kchemna yamani, tuktel. Ne, uyohi pata, ya tuktel. Ya takuku tokhana oap, tos, wane, ya, le oap he, ogana, is ampetu ogana, is manetu ogana, inka. Tukte el Lakota ya. Lilota, apaire topa, nis as, a ura kina, vikchemna yamani, sam yamani sert. Wichakte. He wichasha na wian na wakhaisha. Eres ota wichakte ukte ashe ha. Wichashi tancha makhoche ke lel Abraham Lincoln echa. Ka wichalash. So he takesh ne ke upaire top eche chakte. He ha, he chekche wa echum lenech. Na, kiksiap. Na shichacham. Na hechelashni, hechelashni na chech. Hechon le Willie ekele. Mish wato las luago, ewo cheke, wokiksi. Na wamosh akakte. Hednakun i moshte mokhochechetke ai. Oyate ai jan hel. Kha o un mokha akan umpiki na. Tokhetke wichayi witapi na tokhetke mani wichaki apshke. Ipah tipik tacha ichetke mani wichaki apshke le makiuthapi upan retona ki soashni ashi. Atrehant mani pishke. Hena ishe ohaka hektakia. Makhoche chakchupcha hektakia akhe mani galapshke. Ohe oyate ki hanupapi. Na hunhinshi le meniwancha khan la tipi haniuha awicha mani awicha upshke leche Lakota, wichon obala, wichoti leche unktacha aicha upshke. Akichita pasi aicha upshke. Ya ta kuku hechekche, ikche chasha oicha kikhoncha. Henecha toki hechetishni yukchamshni. Ya makhoche ki echa chimna. Toshke chumpin khan ikche chasha ihani lelum hena. Khab ya pikteke. Hecha kuap. Hechena he wichot khachin ki yuap. Wash wana i nauki chishim cha. Wana i unkina shimpi na hong trimpi. Ocha le i controla ki le wana la ko yapi na ishi takushnishni wochun uyuhapena i kogalaka. Ana toke wo wikchan uhapena yuhapena. Eka hoge cha le han tueke ani ana ho. Na ishi taku ai neshi pipia chajila te. .org haesale. Helo ganasna yu. Ohe. Ocha i hena ui Lakota ki ha. I galukh lapi na ha. Hokata i tokelu yukchampi he. Unkte ki he. Abelesi chiapi na ha. Woi wanke kagapi na ha. Helo gana yapik ta chama heche. Yupteche la ke le ha, e prinkelo. Nelena i hokata ke le tchechaglena. Le nakun le oaya. Lena ish ya hena wichoya ke hani. Hekta ke poinre, onieto poinre sami ya. Hena ish ya slaleakt. Na chi lena wochung lena thokata ke ya hayakt. Na lena 20 hechuni shiktishni. Ish 20 nakun lehan chin mazaskak hecha nie chanukte. Nie taku wochung lena inila selene chanuk. Wokik selena. Cha wichok ang lena lila. Hukh lila galhana. Watohan i Te lelash i wanitu he ha etam i nakun shungalkan ka upi inkan osniash i le iwathok shuglana i hecha islo hewa ogana shwakha islo ichakya. Na osniash ito khap. Na mablakang khan na ka i hunkpa pha aka ia osla hecha tam. La txehan hip. Yechinga, tuweni apxesh ni hip. Chalana i, alana go chuacha. Chalel ichoye num hiuya ash atnach le Indigenous Day. Chachile Indigenous kila nam kiep. Nam kiep. Cha hei, washichuya i First People ap. Ohe. Cha makha witan lelian keki le tua txokea hipi hechi he txunkashla chimpi hene. Ohe na chai. Na unkishna lapshna. Lila oyate ota lel umpikha. Ya, na, le omaki le inshi liberation aki le taku yokpipshin na inshi toshke oichakhuapi na unkteki he chai. Okonjla wopxe aichakaxapcha. Ohe tancha igluxlapicha. Ohe un. Lehan hena heche tuseche. Ya, yutxapseche. Taku ton kigluxlabun kokipshniki he, mazaska he. Komen hena. Ashtokel wo archiwen keki he. Tueke mazaskaki le toshke iwashtek ta hechi. Hene chai. Iwogala kapantai. Oki ipicha. Ona lakholia iwagala ke hantai. Ognai. Wokaxne genai shi takuni. Wabele zeshai. Yachueki. Maza shala olon ahi aber. Pashichi a penny song. Ale i tuewa i hokshichan, toshkeapwa. Hokshichanki. Hokshichanki inktacha i. Ogalakina ha. Ohe, ichoxa kitona ata yoeche, kacha na yuhayina, wana iantu hanta. Ohe, chale, oshkate eli, le, maza shalan kupcha, ohe, yu ichaxe. Ohe, ichinchathunki. Ohe. Ihani hena, le, vichoye malishna, he's a woechon ep. Le han hechena, hena ian kanche. Le oyanke chekcha. Cha, but wani tu yohila maza shagla na tua ichuhe na yuicha. Na wani tu wanji yohaye na yuicha. Le han hechena hena echma. Hechena. Maza skana woite, eta ku yuta. Naish wa wichak. Wa mana. Hapcha ta. Le, toksha i, le ta i, wani tu wanjiki ha. Tebleshkan ata tebia apik telo ya cha. Mie pxago atink teshni ya. Ima shikshi cha cha hagwato akik. Hechek che, na hechek che, na hiyu che, maji, na jna hiyoki. Nishna ku, hani diktek tel wech, mena le, tegalashka, guna shakpe wa ya chaitap. Na hel lolich a ya. Wichash a ya lolich amsa. Cha hech hel wech hanta machagna. Hena hi na, cheti na lolich. Na tuktek tel i, oyate yan kapi hena i, ish yan i, solo i chapi cha. Hena txosh tioshpa yan kap na ish tiwahe txankinki amcha. Hena wana wawech mi hok ta cha. Iwo chagala kap hanta. Hena la, chega txankinki yo hapalo ya. Hena ha, ta ke apu ha. Wiyat ke txankinki yo hapcha, wahampi oti yachik telo ya. Hena hech na galaha up. Ya hena, wowa ushila un hechum se. Na, ya, hukshigil wani hamcha. Oyate ki oba. Yok picha. Taku yu na yecha. Wo yu ha yu na yecha ki apina. Lehanli. Hena, lehanli. Ihani hena i, ichignipi. Na kahapi. Ash lehanli upkhat khakicha. Ash la wa utechikecha. Lehanli la utechike. Tsaya tona na vopta na kamena i pilaun ya. Na kun walehanch na i, ihani he, fres a, ai na yognash na hoch. Ya hiab na na una kap ke hapi. He chanam he chi, ya, taumani po, ampetu an li la waste, na lehan, wikchem na shakome wa he ha, khating tashke. He, ash hechna ugla gla hapa, le hechna, wani tu hechna. Cha, htatu cha osnikt. Ona tuktek tel na kun, utkhwa he chek cha na gofta na kap. Mini Luza, ha. 88.7, na Lilish, 90.1, na hona tuktek tel, makasi tomani ha, KILIradio.org app. Anagofta na kap. Na khota yapi, na wechung na, hechna wash akelo, na hechna wichota, na khoti ya umpi. Yelo. Ona hel na kun i le i txateki le. Txateki le na kun i utxapcha i la kholia i txateshi chak tashke cha. Taku kele ani. Ka hoking telo cha. Ena i yagnuni bia chimshni hata tuktek tel i wa, ta eagde bhanta yank teshni. Otun tuktel wa chi no ji wa na yagdashkacha. Preshage ta yagashkae yake. Txate changna. Ata le wa chi en hechla shni kahogi yake preshage. Kwa hi yake ata. Tele chelgilash na txate cha. Tako eche chaki solwash. Nish solya. Na wili solya se chet. Tako eche na txateki. Tak tak ahesh. Txatesh. Igilash na. Ya. Ola chi wakate, wakate chon hecha. Wakate hecha. Kuta tuk, tuk chash na cheche. Wakate chon. Kate. Ate. Cha tona na kun le ingnash le ampetu ki ha le chala wichoyi onka liberation ya. Le han wana le chi kuta le changpeo pi hel oyate. Hani te heo chake ha. Hel ingnash yahi pi hechi na kun. Ya le ampetu ki a wokiksi. Hana txakatak ya hechana Lakota wanishakak. Taku ya chimnesh, taku yaki. Takumne, takumne hana. Lakota picha itam pina. Tueki sokia picha. Hana ashna. Txainkia mani pikapi. Chai. Wanji toshke igalut hana inshtaku khoyake hana inwalake hanta. Hohe wichasha ohitika hecha lo ehinte. Na ishi. Wichasha wawopte tushni lo ya. Hohe. Hana ish nacha lo ya. Hana ishi. Ya. Wakichunza. Okhola kiche el he opha lo ya bo. Ho hechekche. Lehwalin shi maza skai tona pataga na keki ha twini solishnicha. He un i toshke ni tueki soleapo kipshin. Maza skota lo hana ish. Ugna i makhawa ya lote na ha wichaya chaju hanta. Helo ugna solina. Tua i yechin kian tonji ugna hina. Haikche kashni hanta. Ho e makholo te cha uwe lo ya. E shni hanta i a uzie lo ya. Wak pamnieli hani ashna. Washichu, washechumcha. Haniu ha ashna i wo phe ugna i wo echuncha. Le okhate ash hecha i, le tipi hel tima i oyanke otacha i, hel wanjian kanashna i. Takun ya i, oyagala ke hanta i. Tuktel iyani okte. Oi chash wanji ata i, teminit elan kinktel. Sin osni chantoni tueni tagni kpasina ishi. Tagni hechele chunshni cha. Hel olulu tash yankacha hanka, teminit e kacha un au zishke cha. He at cha ta. Ata kai pa ya chi apslecha. Ya, tokhashni. Le, nakule i, otoman naku i, le, ake rua pamablakan kahelish. Hani, le, nakanja le no tans na le, le, hani, dukteyu takanas na wo pkhekar. Henas la chimp. No, jiwa tohan le na i, chash i, le, yahana wola khota am chiche. 1868 apaji. No, ji 1851 ya. No, ji 1877. Na amni lila ashna i hiusa. Cha, otoni txankun kicho. Otoni lele, otoni ya hina hanka Article 6 apo halon ki hani. O le o kakhnik shicha. Chi hani le na tuwa owa. Cha le hani chi le hani hekta ke wani tu pangi. Tu ha, chimna zapta e ha. Chi hukh Lakota ki ha, washichu ya pishni chacha. Chan, okakhni gapshni sel. Oas, ene chi yuta kon, tuwa hel, washichu tan kal yuta kon, le Lakota ti yuta kon. Ngana shel yes kon jina jin. Le take a hue hatan, le take oya. He, ngana oechum shichan chicha. Chin txosh he, ngana indigenous hata akakhni raktish. He tako ho ingtung. Le, he ha, le na, wuyuk chanke oapi. Sa o kakhni shicha. Ne, cha hechna le han wopre. Na heche na tagani echetush na cheche. Yota 68. Na hani le loha ki loina kha, na she nitkhaktish na. He nitkhama loina ha kesh nitkhaktish. Oka khnish. Cha na wayaka mata ya, oka khnish cha no wayaka kte. Ta beleza. Yamani kigleche yukta. Ya wayaka. Hechti chata. Kiktel oyate. Minichi akta chata el mime koke. Wali. Ate api ki hihoni ke ata yechin ke koi mini akashtam se ugna hinashim ke. Tiopa i yugampun kan shichon tangali chuke. Isaki mija ke ashigli chuke. Nupap ke. Yes kan ikta inata. Ai chaukela. El taku iwogala kokta cha. Na iuke. Chai. He, wichakchi yau thain ke e apa hake. Chai, wanai, uminichi yash ni hani, ya, wacheki chashon le kchicha cha, he, wacheki na ha. Le yeska ki hai. Yu yeska te lo ya ke cha ata. Wanai, wacheki chasha he. Almighty God ya ke cha ata. Yeska ki ha, i un e paso ke le. Cheke cha. Le ata wa kan ha ka panhe cha ke, panhe cha ka ke lo. Cha, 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 hani le. Ko ka ni ra pikta. Ti le choye le na e. Mashichi ape ki le na e. Na khoti amata luyeska hata. Ata la, le wanake na he luyeska hata na guna cheli. Kai pahi watch wa ya. Ha, le watch, ha, he. Cha, hani Lakota ki hani le, ominichi el wogala ka ki le na, wogala ka wayu pika cha ashna. Wogala. Wogala cha ki ashna. Cha. Tiktetan hele wichoye wa i, poho e akile hiu hechi. Toki na wogala ka wayu pika. Na ashna wogala ka. Oche, i tkhachan na ish na chayan kable na yukchan. Homini atan kab. Tu echa i tkhachan tkhaish ni ish na cha tkhaish ni homini kapcha. Ole, wogala ki negelushta hantan, ole, i wogala kona. Oji na jina. Ta kun ya hekile. Ko kachni kapshni, inish. Ish nkiu tkhak telo ya no se. Kakesh. Ochu shiche. Ti le han le chum se Lakota yan pikile, i hani wana le, wicha Lakota ki le, wa pe he kaga pa, he Lakota ya piki han. Kichi ichi tkhokcha. Le han wa Lakota ya wonga la ka. Acha, le, ya piki le inja, tohanta ki ha, inja, tkhokcha ktacha, tkhunkash le chi piki solap. Acha, le han Lakota ya piki le, tkhokata, tkakoja wa koti ya panta, inja tkhokcha. Hoyash le na ata na goya na oapcha. Ogna he na i, na khuna ish, yawa na shna i. Ha, hecha Lakota ya pelo ya. Ogna i, kitan la ichi kan lakta. Hile le Lakota kap. Hele, na Lakota ya. Hena, iwa, hena, tokhash nya, hena hechna ya, mata na, kala Lakota ya, he, Aha, Elktish. Ish nakun le ye lo abhena. Po abhena. Pe. Lena. Lena gunash Elktish. Hona, hocha takomni nana vicho ye lena nakun ke apte chala. Ish etan txokchakte, lesh hi hani mashtem ka bana. He hani duni naxashne hani. Lehan wana he hi. Opxacha, ha, wana he hi. Hena, hena kingte, hona nakush lesh hesapa yavle. Gunash hesapa mke. Hesapa. Ish pejuta, tuktok nafsa. Pejuta xaka. Pejuta xaka hutkha yavke toha lelash. Hani. Jan, txashi jan lene kina he. Tsana hutkha yavle yapshne, ha, pejuta xaka yap. Pejuta haka yap. Ha, he chili yeng tona. Haka yap. Ha, lehan nakun chi wazi aha ha ya kile hani vicho ye khasache. Wak pamne ya chashata khai. Ha, tueni wazi aha ha. Na kele chala yapcha. Ha. Hechna. Tueni wak pamne ya ke he. Oh, he cha umshne, ha. He. Ha. Nale oyu. Wak pamne ta wakichu abelelo ya. Ha. Wak pamne. Na he tak we he ab he absa nako. Hani chen voite ish taku chak wak pamne ya. Ules maji oyuhpe ya. Ules na taku yuhpamne cheche hani. Txalona ish na. Pina ish. Washi. Washi. Si. Take apso he, agua pibelu. Agua pibelu, ha. He che che yuhpamne. Nugunash i, lakun shicha chano ta nichuk. Cha la kishne hanta i, ugna nichuk. Na ish cha la kiashi, cha txoka he, cha la kishne. Ha. Ye wanji he che, he chumke wanji ata wai chakupcha. Hel tona, tona upxapcha ata. Tona kigelegele ya ya oke chinta. Takun, takun chaje yuha yichan gapchan, cha chaje txokchan ji chakupke. Ata sui chap, sui chap, cha shonji la. Tona kigele chaje gele txokcha cha taku ku yuha na kuke. Ishi chachin aba. Ocha txokata, watohan kte kichisloyam shnash. Le ta wane tulila ota, ihan, le vichoye na he chakta. Nakun le han chi, le na, le voe chunke le na, yotnash le Lakota ya pikile. Gnash na, hel, gnash voki paji heke. Cha, olel ta, etan vo echun, echun pel, gnash leche etan vo echun na, leche tush na ya. Cha, echun ko hamata na ka, tuna ka ata na ojin. Cha, chanko jila uyam hata, vamos a kaltan cheche. Es un kokish. Pta la ya piki hei. Lena, ptewe ya te ki toshke un piki he cha. Li la ni tu ota wangu chaku apcha. Hetan le chiwa he na tona ata txankinkiampi. Chiwa he txankinkiampi na isam chioshpa he kakapcha. Le na lila txankinkiampi. Le ptewe ya te ki ihani lila otapi. Ash yuha i Uptat hanka ngwashla ya oyapshnesh. Ya. Wato ha ha kumani. Wato shna thaina ti uki hanta le, itoka ka ta ke uki hanta le. Ota kubesh. Wayashna toki wichaktep, muhuchaktep, yachaktep shner. Tono kipech. Ana he agaleki han toni wogalakapsh. Toshkeshna le wazia takiashna agaleki. Ton chile tchatchanka ptewe yati tchawichoya ke nai. Nahuma tai hena ablesa besh. Tale wana wani tu otechi ka kala ptentu hanshna agalana cheche. Le itoka hatake. Wana ha le wana o kakhating ta wetu wanshna. Le wazia ta ke ayabna cheche. He chumtsi ashna wo wiblukcha. Chale Lakota wichasha, ikche chasha ya chaje chata pikilenen, wichoye ki he le chala. Na wicho gala kekta inshi. Wahunu pon ya bashna. Na toshke apo. Wichasha akantu. Tsa tuktan ji troka che. Ish nupian, nupian usa che. Swash. Na iwogala kapsa cha no akhmash. Thankash la cha na. Cho na hechek che wichogala ke. El nakhun, el nakhun washkate ash watanshna makishi chabash. He he che tu le ikche chasha ya le chala he. Kuna wani tu thaka he nakhun he ngana duktel omni che na tua he. Tua washicha he. What is common man? Le cha yuyeska. Kche chash. Le hanish ninan cheche. Kche chashel. He nakhun le akantuel, le chasha akantuel. Wichasha ikcheka. Pues, hey, dokel caucus. Kaijinash. Choya. Ikcheka ki. Musto hanta wichasha ikcheka la. Ya, wa, mish ale. Wa, mish, wa, mosha. Taku so alo. Ikcheka ni. Leche ichobala. Wichasha inik. Inikcheka. Inik. Hoch inikte. Wichasha. Le nakun, le tchatchanka, kya pankha. Le waton tchatchanka kelena. I hani le washicha ke 90 million da. Waya ha le umske. Chaya ha lila tchalo ota. Ton chim hata, na chim le maza ma khang le na. You have to. Le han, le wale hat, wale han hina Japon kha. Gunas le hesapek ta, kokto po he numo he hanum na chet. 2000. Duktek ta. Tale na yu hai hani, ya, pachnis ne washite wichakta na chet. Chin yo akhte wapshin na chet. Hena ni un kom. Ha, ha. Atikcha ka t'i chap. Aha, makhoche ki ata yubulu. Hani 1930s. Makhoche le ata yubulu cha. Tuan chinlila thateshi cha. Tuan he cha ta ta na. Makhopwe. Ye waji washichi ai Facebook uganai taku wapi. Nai. How many people died for this country? Inkai. Hele wo ayupte keki hei. But 63 million slaves. And anywhere from 65 to 138 million Native Americans. Right. Hechum se wo ayupte kecha. Hey, wo wikchai, ishe, ugnai chetush ni sacha shi lila, wo wikchai. Waji tuwa yuhakte, na yo, mesh actually, lila ibulukcha. Tuwa le nai, wa echi, ish yukcha na ish, pasina o echum se. Hani che hechum. Chota ichakt. Lilis kuta tona ichakt. Au ichatkap. Osniash. Ya ka bla chana ichakt ben. Khanjak. Hana leche hiu na lel wana e chagana kab ha. Titaku ye kamchen she hana hipcha hana kocha tipshki. He balawa. Tikte. Na lila i otechike. Taku wa wo hanzi wa Ogalala we ateki ahin ba chap. Yu ha. Lehalas tros tuk tek te sit. Lel Ogalala lel na hecho. Ya yu ha leche ptala umna checha. Bueno, chuta. Ya, wana he hai wa ni no na migalachon se. Ha, ai, ali migalachon se ke pshne ne. Pero kan kal na sin chanji, ognai. Wakte selung. Ya, chon na wakiksi, ya, no. Ya, no. Wotak yan chech. No. Lakota. Wash la hanchi yuhat ankom yokpia. Nahan tukte tukash kihuni makoki. Nahan nakun tuekash taum nakun washichu nesh. Chiyule. Changleshka galechas esapina skana shana zi. Ihata umpi. Won shila hecha. Wachemka. Hecha hene chela ona. Otaku yekilena. Chagaloni hapina. Wacheke hapina. Lakhole awogala kapina. Thakoja wahoku ichake. Oe. Yeah. Ena. Na ihaki chiktap. Yeah. Wahe ha. Wana wahe ha. Wana ta. Iska. Khanishtan. Chatkata kin hiabslet. O, kawe kuyam shnu. To ha no kin ha. Ha, ha. Ya mashte lila. Petuk ta. Vili hi. Mashte. Uo ak, ake. Ake. Ake uo. Una tona na gupta na kam hini ha pilam ya. La khoti ya pikilech. Na wichoye ma jugnash. Na hom na cheche. Yeksia. Ohe. Una le Kili Radio kile. Ai hanka pilam ya. Hoya ke olon kile un ibili hele che ash no ka hiapcha. Ogna ish wa kanja la gna hum na hiap. Hakoja la wani tu yamni ash a hiash na cha. Tonsh na i loan ha cha, na gupta ma ka chansh na a hiash na. Cha ha ke ta kun ha chi, Willie. Ai, ato kra ke, apeto jila ke, una, ya. Na, ya. Tako e mashmante, ya, hogna, wagala, ya, tuksa, ake chiang kapi, na, wopila chicha pelo, aho. Ha. Hala misha. Tan hita kana, tan la khotno ke ame yamukpe. Washtelo. Ho. Ale, oyan ke chu wanjila kun ka hiap. Hukashila washa maya yo hai. Hukashila washa maya yo hai. Hukashila ampetukile washa maya yo hai. Hukashila washa maya yo hai. Hukashila ampetukile washa maya yo hai. Hai, Liberation Day, Indigenous Day, KILI, trampetucha. Ale, olon ki ha, ayo te ke sale cha cha. Oyan ki chu wanjila, un ka hiap cha cha. Willie omo king takelo cha. Hao, hao. Hiya, hiya, yo piampo. Hao. Mashte.